Urang ma jodoh anak Uni tu? Kita ambil salah satu contoh saja. Urang Pasisia. Urang Pasisia, ya. Ko kok buliah mangecek yo, Ni, ya. Ambo dak bamakasuik nan lain-lain ko. Cuman, ambo ni ado tetangga ambo di tampek ambo tingga nan lamo tu, anaknyo dapek jodoh urang Pasisia ni. Weh, yo ndak tantu jalan pulang di anak tu lai doh, Ni. Ya, antilah. Kok dapek jan urang Pasisia lai. Ya kan? Anak adiak ambo model itu lo tu mah, dapek manantu urang Pasisia. Yo payah jo urang Pasisia ko. Ha, coba bayangkan. Contohnya dua. Tapi kemudian dia sudah bisa menyimpulkan bahwa seluruh urang Pasisia tu ndak batua. Jadi kalau dapek jodoh urang